الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin! Yüce Rabbimiz Allahu Teala muqaddes kitabımız olğan Quran-ı Kerimde Hucurat suresiniñ on üçünci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ey, insanlar! Biz sizni bir erkekten ve bir qadından yarattıq ve sizlerni halqlar ve qabileler yaptıq, bir-biriñizni tanırsıñız dep. İşte, Yüce Rabbimizniñ şu sözüniñ tercümesinden biz köremiz ki, sayğılı cemaat, insanlarnıñ bir bütün olaraq degil, ayrı-ayrı halqlar, ayrı-ayrı qavımlar, ayrı-ayrı qabileler olaraq yaşaması tabiiydir. Ve oña köre de farqlı yaşağan insanlarnıñ, farqlı şekilde birleşken insanlarnıñ türlü, çeşit türlü sıfatları, tilleri, urf-adetleri ve tabiat çizgileri olması mümkün ve ola da. Böyle olğanı alda, kerçekten de dünya daa meraqlı, daa acayip ve daa güzel ola. Çünki insanlarnıñ episi aynı olsa edi, o qadar acayip ve güzel, meraqlı olmaz edi. Yüce Rabbimizniñ yaratmasınen ve ikmetinen insanlar farqlı-farqlı, halq-halq, tilleri farqlı, renkleri farqlıdır. Bütün bularda Allahnıñ barlığınıñ, Allahnıñ bar oluvınıñ, Allahnıñ bir olğanınıñ, Allahnıñ qudreti soñsuz olğanınıñ ve Allahnıñ ilimi soñsuz olğanınıñ alâmetleri bar, delilleri bardır, elbet. Yüce Rabbimiz Rum suresiniñ 22-nci ayet-i kerimesinde buyura ki, Onıñ, yani Allahnıñ delillerinden biri de köklerni ve yerni yaratuvı, tilleriñizniñ ve renkleriñizniñ çeşit oluvıdır. Şübesiz bunda bilginler içün alınacaq dersler, ikmetler bar, sayğılı cemaat-ı müslimin. İşte, bu ayet-i kerimelerge de baqsaq, biz añlaymız ki, bizim tilimiz, er bir insannıñ tili, er bir halqnıñ tili Allahtan bir mücizedir, Allahnıñ bir delili, alâmetidir, bizlerge ibret almaq içün, em de Allahnıñ büyük ediyesi, bahşışıdır. İşte, Allahtan berilgen bir nimettir. Nimet de, bilgenimiz dayın, dinimizge köre Allahtan berilgen er bir nimet şu imtian dünyasında bizler içün birer emanettir. Emanet degenimiz şey, bizge bir kimse bir şey berdimi, onı olğanı dayın qaytarmaq kerekmiz, eñ güzel şekilde qullanmaq kerekmiz. Allah bizge nimetlerimizni berdimi, tilimizni berdimi, ana tilimizge saip çıqmaq kerekmiz, eñ güzel şekilde qullanmaq kerekmiz, elbet. Ve oña köre de er bir halq öz tiline saip çıqması kerek, öz tilini saqlap qalması kerek, bu onıñ içün bir vazifedir, elbet. Ve hatırlatıp keçeyik, sayğılı cemaat, dünya üzre medeniyet meselelerine baqqan UNESCO degen bir teşkilât bar. Şu teşkilât 23 yıl evvelsi, 2000-nci senesinde, fevral 21 kününi Ana tili künü olaraq ilân etti. Ne içün? Çünki dünyada 7000-ge yaqın, ondan ziyade ya da az farqlı alimlerniñ aytqanına köre til bar. 7000 civarında, tahminen 7000 til bar. Ve olarnıñ yarısından ziyadesi yoq olacaq şekilde telüke astında, havf astındadır. İşte, böyle bazı tiller endi aman-aman yoq olayatır, bazı tiller daa da laf etkenler çoqtır, amma kene de yoq olmaq tehlükesi bar. Ve ne yazıq ki, bizim ana tilimiz, qırımtatar tili de şu havf astında olğan tiller içine kirmekte, yani yoq olacaq derecededir. Ne içün? Çünki bir tilniñ saqlanıp qalması içün esas olğan şey, bu tilde laf etken adamlarnıñ sayısı degil. Bu tilde laf etken adamlarnıñ sayısı degil de, balaçıqlarğa bu tilniñ keçmesi, balalarımıznıñ şu tilde laf etmesidir, sayğılı cemaat. Ve biz köremiz ki, kerçekten bu problema bizde bar. Büyük, üyken nesiller belki daa da ziyade laf ete, añlay, bir qaç söz qoşa, amma balaçıqlarımıznıñ bir çoqusı endi selâm aleyküm, aleyküm selâm sözlerinden ğayrı daa ne, ne qadar söz bile. Oña köre de, elbet, Allahu Teala bir mücize olaraq bizge bergen şu ayetke saip çıqmağa er birimiz tırışmaq kerek. Til asılında, sayğılı cemaat-ı müslimin, pek emiyetli bir şeydir. Yani til degenimizde sadece laf etmek içün qullanğanımız bir alet degil, bir instrument degil. Tilniñ daa bir çoq başqa funktsiyaları bar. Çünki insan İnsannıñ dünya baqışı, insannıñ añı, şuurı, insannıñ bu dünyanı ögrenmesi, er şey, bilgilerniñ nesilden nesilge keçmesi, bular episi tilnen bağlı olğan şeylerdir. Til olmasa, insan da olmaycaq. İnsan tüşünip olmaycaq tili olmasa. O zaman böyle al olğanda, sayğılı cemaat, añlaymız ki, til kerçekten pek emiyetli bir şeydir. Ve biz bilemiz ki, til Sabiylikten başlap, yani balaçıqlarımız daa qundaqtaki bebek olğanda, kiçkene balaçıq olğanda, o vaqıt sinmege başlay balaçıqlarımızğa. Olarnıñ içine, miylerine sine de, olar ögrenip başlaylar şu dünyanı. Ona köre de tilge balalıqtan emiyet bermek kerekmiz, ana tilimizniñ ögrenmesine de diqqat ayırmaq kerekmiz. Çünki til İnsan kimliginiñ, insan şahsiyetiniñ şekillenmesinde esas faktorlardan biridir. Er şey tilnen ögrenile ve oña köre de nasıl tilni bir insan saylasa, dünyağa öyle baqacaq. Ana tili, er bir til bir prizma dayın ve insan o prizmadan dünyağa baqa ve o insannıñ böylece medeniyeti ve dünya baqışı şekillene, sayğılı cemaat. İşte oña köre de qayd eteyik, qırımtatar tili bizim ana tilimiz, Qırım musulmanlarınıñ tilidir. İç böyle tırnaçıqsız aytqanımız dayın musulman bir tildir. Ne içün? Çünki bizim tilimizge İslâm medeniyetiniñ tesiri büyük oldı. Çünki biz biñ yıldan ziyade musulmanmız. Elhamdülilâ deymiz. Bizim ecdatlarımız şu dinni sayladı ve bizim tilimiz şu İslâm dininen yoğrulıp keldi künümizge qadar. Yani bizim tilimizge İslâm medeniyetiniñ, Quran tili olğan arap tiliniñ tesiri büyüktir. Kim qırımtatar tilini bilse, o, musulman medeniyetine daa da yaqın demektir ve dinimizni daa da yahşı añlar demektir, sayğılı cemaat. Ve oña köre de Bazı insanlar dinimizge urulıp deyler ki, bu farz degil, mıtlaq ögrenmek kerekmey, ögrenilecek başqa şeyler bar. Yani, meselâ, arap tilini ögrenmek kerek. Elbet, musulman içün arap tilini ögrenmege tırışmaq kerek, amma öz ana tilimizni de unutmayıq, sayğılı cemaat. Bu Allahu Taalâdan bir ediyedir. Oña saip çıqmaq kerekmiz ve bileyik ki, bu, yani Allahu Taalânıñ yaratması ve bizler içün tabiiy olğan bir aldır. Yani bir musulman, bir musulmannıñ öz ana tilinde laf etmesi, bu böyle mecburiyet degildir. Bu Allahu Taalâ yaratqanı içün tabiiy, fıtrattan olğan, insannıñ içinden, özünden kelgen bir şeydir. Bir de bunı qayd eteyik, sayğılı cemaat-ı müslimin, añlayış doğru yolğa alıp barğan şeydir. Ona köre ya añlayış, doğru añlamaq bu muqaddes mekânlardan daa müim olğan bir şeydir. Tilimiz ise, er bir til olğanı dayın, Añlayışnıñ bir parçasıdır ve oña köre muqaddes mekânlarımız olğan camilerden bile muqaddestir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bunıñ aqqında ilâve olaraq Quran-ı Kerimden bir ayet ketirip tamamlamağa isteyim, inşallah. Yüce Rabbimiz İbrahim suresiniñ dörtünci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Allahnıñ emirlerini olarğa yahşıca añlatsın dep, er peyğamberni yalıñız öz qavmınıñ, öz halqınıñ tilinen yolladıq. Artıq Allah istegenini saptırır, istegenini de doğru yolğa qoyar. O, küç ve ikmet saibidir, dey Yüce Rabbimiz. İşte, köremiz ki, Er bir peyğamber öz halqınıñ tilinde, öz ana tilinde laf etken ve halqını öz ana tilinde dinine, doğru yolğa çağırğan edi. Buna köre biz deymiz ki, ana tilinde laf etmek er bir peyğamberniñ sünnetidir ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ de sünnetidir elbet. Ona köre Allahu Teala tarafından berilgen şu degerli emanetke saip çıqayıq, qorçalayıq ve mesüliyetimizni öz boynumızğa alıp, öz tilimizni ögreneyik, balalarımızğa onı ögreteyik ve dünyanıñ Allahu Teala tarafından, Allahnıñ ikmetinen qoyğan şu dülberlikni qorçalayıq. Dünya üzre çoq tilli bir yer olmasını Allahu Teala bizge nasip eylesin. Öz tilimizni qorçalap, tilimizde laf etip, millet olaraq şekillenip, İslâm dünyasınıñ, ümmetiniñ bir parçası olaraq şu Vatannıñ saibi olmağa nasip eylesin bizge ve bizden soñra şu medeniyetni alğan evlâtlarımızğa bunı nasip eylesin, inşallah. Ve men hatırlatam, sayğılı cemaat-ı müslimin, keçken vaazda da, hutbede de aytılğan edi, cumada toplanğan bütün paralar zararlanğan Türkiyede ve Suriyedeki musulmanlarğa ketecek, ona köre de bu cumada kim sadaqalarnı bermege istese, taşlasa qutularğa, o qutulardan paralar inşalla Türkiyede ve Suriyede zararğa oğrağan, evsiz, barqsız, yaqın soylarını ğayıp etken musulmanlarğa, belki de acele tedaviylevge muhtac olğan dindaşlarımızğa, qardaşlarımızğa ketecek inşallah, ona köre de sadaqalarıñıznı ayamañız, sadaqalarıñıznı beriñiz. Bir de, sayğılı cemaat, daa bir ilânımız bar. Bilgenimiz kibi, üç aylar içindemiz, şu üç aylar içinde Recep ayında ve Recep ayınıñ ekinci mubarek gecesi, Mirac gecesi bugün, bu gece olacaqtır. Ve ona köre de Qırımnıñ bir çoq yerinde, camilerde Programmalar ola, Mirac gecesinen alâqalı añlatıla insanlarğa, aşlar berile ve şu cümleden Kebir camide de, bu camide aqşam namazında inşallah bir program olacaq. Aqşam namazından evel añlatılacaq Mirac aqqında, Peyğamberimiz aqqında. Er kesni davet etemiz. Namazdan soñra ise aş berilecek, bir plâv berilecek inşalla. Çünki biz bilemiz, böyle mubarek gecelerden evelki künde oraza tutmaq bizim adetimizdir. Ve ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, kim istese, buyursın, aqşam maalinde bu yerde dinimiz aqqında bir suhbet olacaq, beraberce ibadet yapılacaq ve iftar ve sofra qurulacaq, inşalla, buyurıñız. Yüce Rabbimiz er birimizge hayırlı işlerde bir-birimiznen yarışıp, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usaykum ve nefsel asayete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâil erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ehum bi ihsânin ilâ yevmiddîn ve annâ ma'hum bi'afvike ve keramike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer rahimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn, vehmi havzete'd-din ve demir a'da'ed-din, ve ellif beyne kulûbil muslimîn, ve vahhid sufufehum. واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.